Iyana mappammulai wenni Jumatu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masaworo mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkada wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani ampati wenni Juma'i, cuma engka wettunna passiseng. Apa idi mayasina magaribi issa biasanya kan. Nah, pura massempajang mangaribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkada, pasipulungi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin, jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Amalan di hari Jumat, iya ko to pura majjuma, tausahakangngi engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Makkedami gurutta tu palla pitu susung. Saya itu kalau sudah sholat Jumat, saya tidak langsung berzikir mengambil tasbih itu, tapi iyamiro jolo uamalkan. Suratul Fatihah akkapitu, wala fis samai wa huwas samiul alim, akkapitu to. Tujuanna aga? De nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae, gangka Jumae mangolo. Jadi, iyaro palla, iya ko de gaga paddoangeng tolak bala tabaca, okkui monrina sempajang parellue, iya tona ko Jumai. Bahkan, iya bacaewe, iya ko ibacai, tennia idi bawang napassalama, namo kampongnge. To, iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko sawei lasae, iya ko sawei lasa-lasae, lasa aga yasenna, lasa silele. Sibawa engka aga-aga itaneng, napole hamae, manrei balawoi ko paggalung. Iye, usahakangngi mamalkangngi tabacai. Apa iya ko lelemu mitu millau doangeng, macipi mopa tu asalamakengnge. Assidekka ko paddoangeng. Iyatu sitongenna passidekka e, Pak, tennia di bawang. Naillau doangeng tauwe passidekka, iyatu ampai ko to melo matinro ni baca Fatihah. To mabbaca Fatihah passidekka iyatu. Iyana والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jamaah salat subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, subuh kali ini kita melanjutkan kajian kita. Sitongenna, Bapak Ibu sekalian, ko to mabbicara ibadah, iyarega to makkeda to mabbicara pakkasiwiang, iyaro Nabitta natoroang memettokki leteang asalamakeng. Jadi pura nisseng memettotu Nabitta makkeda, iyaro ummakku matu de' nulle passukku-sukku manengngi pakkasiwiang engkae napparenta Puang Allah Ta'ala. Tapi tungke-tungke ibadah engkae napparentang Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata, itu pasti ada semua balasan keselamatan. Narimakkuannanaro, iyamiro maladde itekankan, termasuk ulama-ulama dulu, makkeda namoje tu sirupami pakkasiwiang mujama, yang penting mulle mui pannennungengngi. Iyanatu makkeda istiqamah adalah hal yang paling berat. Bahkan engka istilah makkeda 1000 karamah, satu istiqamah. Itu masih lebih kuat satu istiqamah itu. Jadi, iyamiro maladde iharapkan, mammagi-magi nairulle pannennungengngi tassiddi deceng, gangka to lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka maneng tu kecenderungan ibadah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Engka kecenderungan. Engka tau yaleng kecenderungan mappuasa. Iyako mappuasa magala. Nappani napoji manyameng nasedding ko mappuasai. Engka to tau ko isuroi mappuasa, oh, liwe' darekena. Makkeda namu iyatu puasa Ramalangnge sedding sipanrasa-rasa toi. Iya. Engka to tau okkui passidakkae manyameng nasedding. Bettuangenna iya topa namanyameng nasedding ko pura massidakka. Iya ko de najama iya jama-jama passidakkaewe samanna rogi ku lalenna tutuongeng linona. Engka to tau ko isuroi massidakka uci aje cia ulu. Pura nareke di nareke mosi. Iya, makkotiro. Jadi, tasappa banni ro matu, kega kecenderungan ibadah yonroi. Cuma engka tau panrita makkeda, usahakangngi, nawedding mujama maneng, tapi engka mupannennungeng. Nah, iya. Termasuk ni ibadah, iya Juma'e, Pak, Bu. Karena ini adalah hari Jumat. Engka dua tellu pakkasiwiang naanjurkan Nabitta okko berkaitan dengan Jumat ini, liwe' tanrena manfaatnya, besar sekali manfaatnya. Okko ilalenna agamata. Tapi biasa ya nggak biasa mi, tapi luar biasa. Aga iyaro, nomoro siddi. Iya je sitongenna Juma'e we, hadiah memetto. Jadi iyaro essoe napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya esso Juma'e nakhususkangngi Puang Allah Ta'ala. Kekhususanna bukan karena Jumatnya, tapi istimewai narekko makkasiwiangngi te pada hari Jumat. Naulle okko tui alasanna tau panrita iyampai, nasuroki ko Juma'i aja na to kajokka-jokka. Iya. Iya, ko wenni Juma'i aja na to kajokka-jokka. Biasa napabbittau anakna, makkeda makerra to ko wenni Juma'i. Supaya de nalo kajokka-jokka, supaya monroi boleh makkasiwiang. Itu sebenarnya kuncinya. Na mappammulai wenni Jumat tu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masaworoi mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkeda wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani ampati wenni Juma'i, cuma engka wettunna passiseng. Apa idi mayasina magaribi issa biasanya kan. Nah, pura massempajang magaribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkeda, pasipulungngi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin, jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Nasaba iyatu tengah malam itu adalah jantungnya malam. Jadi, pasiruntu'i gare tellu koro. Jadi, pertama adalah jantungnya Al-Quran dengan membaca surah Yasin. Nasaba surah Yasin itu jantungna meto Quran. Kemudian yang kedua, jantungnya malam. Kega naseng jantunna malam, tengnga benni. Usahakangngi sepertiga malam. Jadi, okkiro ibaca. Kemudian baca pada malam Jumat. Iya mupasiruntu iya tellue wettue. Jantunna korangnge, jantunna wennie, jantunna to sitongenna essoe. Malam itu malam Jumat. Okko itu doa bisa mustajabah. Iya. Bagi yang mampu. Iya miko de tullei, okko naro mangaribi isya. Tapi sitongenna tu kita dianjurkan lai suro tokki baca tu Suratul Kahfi. Apa iya Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de na terbiasa mangaji, siladda palettu'i, Pak, malampe-lampe. Iya. Cuman, makkedai Nabitta, iyatu Suratul Kahfi cahaya. Kenro-kenroki bacai, itu cahayanya sampai Makkatul Mukarramah. Tapi ko de tulle bacai iye, Yasin de to tabacai. De to tabacai Suratul Kahfi. Iya tonaro na wenni usampaikangngi makkeda salawat tona lokko Nabitta. Ko wenni Juma'i. Aja tasalai iyaro salawat ero. Setiap malam Jumat kita baca 100 kali. Salawat agi-agi. Kemudian, essona Juma'i itu, iyana pentingnge. Aja lalo na de tadio talao majjuma. Engka tu tau panrita wajikangngi, tapi jumhur ulama itu masih mengatakan sunnah. De nawajib. Tapi engka tau panrita, termasuk Sayyidina Ali itu sangat menganjurkan. Nasaba makkeda mettui Nabitta, "Igsilu qablal jum'ah." Mandi, cemmeki, nappa lao majjuma. Iyami cemme Jumaewe, mandi sunnah Jumat ini, makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat, jadi mandi itu di hari Jumat itu, mapaccing iya tu te gangka Jumae mangolo. Orang itu telah disucikan. Makkedai to panrita koro penjelasanna wita makkeda, yasengnge mapaccing pura de gaga dosa-dosana. Dibersihkan. Iyana mandi sunnah Jumat e, de tu to dio bawang, to dio jolo, cemmeki jolo, massabu, massampo. Iya ko makkedaki mapaccing niro, biasanna ko dioki pajani ko makkiro. Purani massabu, purani massampo, purani gosok alewe, makkeda mapaccing niro, nappaki mappammula dio. Jaji akkaduaki tu cemme. Jadi cemme bawangngi jolo, mapaccing alewe, massabu, massampo. Ya makkeda mapaccing niro, appammulani dio sunna Juma, to majjenne na. To majjenne, pada ko to melo massempajang, nappa malaki wae, naibolo bagian tubuh sebelah kanan tiga kali, bagian kiri 11 kali, kemudian kepala, ulue, ulue bolo, seluruh badan. Massabungi, massampoki pemeng. Iyana riaseng dio sunna Juma. Jaji de tu to cicemmi dio, akkaduaki. Jaji dio bawangngi jolo gangka mapaccing alewe. Nappa mappammulaki dio sunna Juma. Barakka'na iya dio wewe, naistimewakangngi Nabitta makkeda mapaccing gangka Juma'e mangolo. Iya. To telah disucikan. Iya. Sesekali, usahakangngi. Kemudian, iyatu amalanna Juma'e, makanja ladde narekko to mallaleng lao majjuma, aja na to mammotoro. Iya, jangan menggunakan kendaraan kecuali mabelai. Pa iyana pakkatobba na memang laleng na mabela, de nalettu nareweng, engka makkiro. Tapi iya idi okkoe sekitarna masigi'e, makanja ko to mallaleng. Ianjurkan itu aja na iya yola lao yola rewa. Magi nisuroki mallaleng, engka riwayat rampe, Pak, buka hadisna Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, nappa mengambil pakaian yang bagus, de to nakkeda pakaian baru, iyami makanjae. Kemudian menggunakan wewangian. Pak, itu ronewe isunnakengi mapparfum. Iya. Kemudian, berjalan menuju ke masjid. Iyaro wettue kan engkana unta. Engkana unta wettunna ro Nabitta, engkana nyareng, tapi makkeda Nabitta berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat Jumat. De nabbicara ko tamai masigi e, mangkalinga katobba sampai selesai, nasaba iyatu katobba e dua rakaat sempajang. Kapang mabbicaraki narekko makkatobbai tauwe, maka batal itu sitongenna sempajatta. Batal i Jumae. Iyanatu nakkeda sia-siai. Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Iya. Jadi iya nakkatobba tauwe, Pak, nengka tau marukka aja takkampareng, apa namo tu idi. Laba to, apa iya takkampareng manenna toni. Bahkan engka ko haddese'e makkeda memberi isyarat itu seperti keledai membawa kitab. Iya. Jadi, kega jero, maka diasengnge isyarat itu, laitai tauwe. Biasa ko engka tau anak-anak marukka, napagilingi mitai, nappa yaleng kode. Maka, "Shh, itu tidak boleh." Ko majjumai tauwe. Jadi, aja takkampareng, makkampareng secara lisan, makkampareng dengan isyarat, itu dega gunana. Itu bahayana. Naiya na makkokkoe, iya pokok'e. Naiya na makkokkoe mancaji masalah. Nasaba dua tellu silessureng selletta, ina nattungka-tungkai metto de natama masigi e ko makkatobbai tauwe. Isaliwengi monro. Natajengngi melona paja te makkatobba nappa tama. Iya ko to mabbicara essa, makkeda essa ga jumana tauwero, okkoe ladda-laddae maccurita natajengngi purana makkatobba te nappa tama. Kira-kira essa garo. Sapaka'i ulama fikih makkeda de. Tapi engka bahayana. Tennia iya bawa batalna iya katobba Jumae we. Tennia batalna ba Jumana. Iya bahayana nakennai haddesa. Nigi-nigi tau salaiwi tellu Juma berturut-turut sengaja, kapere inasa Nabitta. Jaji tellu Juma berturut-turut dena Juma, kaperei. Pertanyaanna, maga hukumna iyaro tau de natama mangkalinga katobba? Ini masalah, Pak. Maga hukumna iyaro tau de natama mangkalinga katobba? Engka mui naseng alena lo majjuma, tapi isaliwengi monro. Toh? Isaliwengi. De natama ilaleng. Jadi, iyako nattungkai ro de natama, berarti ka de nassa jumana. Iyagaro tau de nassa jumana nasaba isaliwengi monro maccurita, termasuk iga meninggalkan sholat Jumat secara sengaja. Kapan na termasuk meninggalkan sholat Jumat secara sengaja? Akkatellumi berturut-turut, yasenni kapere. Iya tau de natama mangkalinga katobba. Ini yang fatal, Pak. Kan laomi majjuma naseng alena, tapi kan de nassa jumana. Apa isaliwengi mattole, saliweng manengi maccurita, natajengi purana makkatobba tena pertama. Sitongenna laoi majjuma naseng alena, tapi de nassa jumana. Berarti tau makkero sengaja meninggalkan sholat Jumat. Iya ko akkatellui napigau iyaro, pekkoni. Nakennai galala makkeda iyana tauwe termasuk dianggap kafir. Iyana parelluki matika. Makanya upasang ya, iya diengkai massempajang subuh koe, taggangkulleangeng iyaro. Kongka wijatta, keluargata, tapangajariwi, tapasangengi. Makkeda gangkulleangengngi tama ko maccuri katobbai lalo ko masigi'e. Kecuali de nalai masigi'e nappa ko saliweng. Iya. Nasaba iya naiya de natama majjumae, Na termasuk i kategori makkeda de nassa jumana, berarti sitongenna orang itu sengaja tidak sholat Jumat. Berarti iya ko akkatellu ni napigau ro, na de nakkatellu. To di makkoha juma-juma, iya na juma iya si. Gitu. Iya. Jadi ini penting. Apa bahaya tuh? Kapan terjadi itu? Manrasaki. Iya. Jadi itu bahayanya sholat Jumat kalau ditinggalkan. Iya. Kemudian amalan di hari Jumat, iya ko to pura majjuma, tausahakangngi engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Makkedami gurutta tu palla pitu susung. Saya itu kalau sudah sholat Jumat, saya tidak langsung berzikir mengambil tasbih itu, tapi iya miro jolo wamalkan. Suratul Fatihah akkapitu. Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Itu masing-masing tujuh kali. Usahakan kalau bisa diamalkan itu. Ta amalkan. Jadi, ko puraki majjuma, pitu-pitu tu. Makkedami te pitu-pitu. Apa pitu Fatihana, pitu Qul huwallahu, pitu Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa tabaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Akkapitu to. Tujuanna aga? De nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae, gangka Jumae mangolo. Jadi, iyaro palla, iya ko de gaga paddoangeng tolak bala tabaca okkui monrinna sempajang parellue, iya tona ko Jumai, iya tona tapanennungengngi. Jadi, usahakan ya, Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi. Nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim, akkapitu maneng. Jaji najaming iyatu de nakennaki musibah gangka Jumae mangolo. Pitungngesso, iyanatu ampai pitu-pitu. Pitungngesso to najaming. Iya. Tabacai ko puraki majjumaro. Insyaallah. Pattola. Bahkan, iya bacaewe, iya kui bacai, tennia idi bawa napassalama, namo kampongnge. To. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko sawei lasae, iya ko sawei lasa-lasae, lasa aga yasenna lasa silele. Sibawa engka aga-aga itaneng, napole hamae, manre balawoi ko paggalung. Iya, usahakangngi mamalkangngi, tabacai. Nasaba ini menolak bala di kampung itu. Jaji tennia aleta bawang kampung itu. Apalagi makkokkoe mega paddemo. Termasuk itu. Termasuk itu paddemo itu termasuk. Iya. Jadi, istilahnya ko maroca i kampongnge, keadaangnge, usahakan. Jadi, taamalkan itu supaya terhindarkan dari bala. Jadi, tennia idi tu bawa nalinrungi, tennia. Kampongnge nalinrungi. Usahakangngi kampotta illau doang nasaba makie. Saya dinasehati mursyid ketika ketemu itu, makkeda iya makkokko ana'e, aja na namega paddoangeng pribadi mupake. Perbanyak mendoakan bangsa dan negara. Apa iya ko alemu millau doangeng, cediddimmu mitu. Tapi iya ko mullau doangengngi tau mapparentae, millau doangengngi negarae, mega tu tau millau doangeng salama. Apa iya ko lelemu mitu millau doangeng, macipi mopa tu asalamakengnge. Assidekka ko paddoangeng. Iyatu sitongenna passidekkae, Pak, tennia di bawang. Naillau doangeng tauwe passidekka, iyatu ampai ko to melo matinro ni baca Fatihah. To mabbaca Fatihah passidekka iyatu. Iyanatu nakkeda pada ko to massidekka 400.000 dirham. Narekko to mabbaca Fatihah ko to melo matinro, iyanatu nengka bagai makkeda kiringangi Fatihah Nabitta. Ila jami, kemudian yang kedua, sininna nabie, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassolihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Nappai kiringeng wa ila jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Siaga eganna selleng aroane, selleng makkunrai tau mateppe, aroane tau mateppe makkunrai, takiringengngi Fatihah. Nappa tillau doangeng nasalama. Illau doangengngi namadising, illau doangengngi kampongnge natennang, takkatoro pabbanuae istilahnya. Illau doangengngi iyaro tau malasae nasau lasanna, illau doangengngi iyaro tau macipi'e pakkalinoanna supaya sagenaiangngi ku Puang Allah Ta'ala, illau doangeng toi tau mapparentae, naengka matennang, pajokkai jama-jamanna. Nappa tillau doangeng aleta, nappaki matinro. Makkedai tau panritae, "Iyako mateko laleng tinromu, nasukkuriko amateangeng." Saba' magai, pura manenni musidakkai sininna sellengnge. Gitu. Jadi, itu yasengnge passidakka, Bu. Tania dui, iyami ko makkeda impa, duina tu. Yasengnge sadaka doa. Iyanatu nakkeda melangitkan doa. Iyanatu iya ampai imangnge tuli upodattu, aja na nalemu millau doangengngi ko imangnge. Iya, malaika'e pa millau doangekko. Jamaamu na millau doangeng. Iyanatu ampai maderri waccaramai tu makkeda, tellu tu tau sitongenna harusna matangnga matinro. Aja masila jalala matinro, nomoro siddi pu imang. Masija laja matinro iko imangnge. Iya, bettuangenna aja masija. De to makkeda ado jako. Bettuangenna illau doangeng manengngi jolo isa'na kampongnge, nappa ko matinro. Kepala desa makkoto, camat makkoto. Jadi kan engka maneng mo anutta. Iya idi'e, bangsanaku iyae. Anak, istri, santri, jamaah. Kan kemana? Nang kemana ji tu jabatatta he? Itu, iya kokkui bolae jabatatta. Engka mana? Engka mana tu organisasi aga yonroi mengabdi? Iyanaro tillau doang. Aja tallupai, assidekkaki wenni-wenni. Assidekkaki tamelo matinro, assidekkaki. Insya Allah. Sisumput tu batengnge narekko tuli illau doangengngi tauwe. Iya. Guru-guru kita dulu itu begitu, de namai matinro matanna narekko de napura nillau doangeng santrinna. Moto lalo massempajang penni, nakhususkan. Nakhususkan. Engka risalah pura ubaca, makkeda engka tau panrita, mappuasai, Pak. Sepanjang masa, tania untuk alena. Iyaro puasae untuk santrinya. Iya ko iye ipajokkae manrasai guru. Manrasai guru sikola. Jadi dia itu berpuasa sesuai dengan jumlah santrinya. Jadi, iyaro puasana memang untuk naniakan memang tomi untuk natirakati santrinya, natarekaki istilahnya. Ya, termasuk tuh satu tirakat itu, ini yang rahasianya ulama, Pak Bu. Ya, ko engka anakta massikola ko siddie pesantren, ko siddi pesantren nonroi massikola, nengka gurunna okko tu kiyainna. Tangga makkeda macinnaki ko makkuiro wijatta, iya ko Juma'i assidekkaki, tapi iya ronna kiyainna tassidekkang. Taniakangngi pahalana koro kiyainna, nappaki millau doang. Makkeda talengnga barakka'na iya tau panritae Puangnge, lokko wija-wijakku. Iyanatu ampai Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, dia mensedekahi guru-gurunya. Tapi okkoro sikolae nonroie, sikolae nonroie massikola kan, beko ke pesantren, makkoro diniatkan. Iya. Jadi gurunna nassidekka. Namuji ro idi makkoto. Iya. Namu idi wedding mato pakei ro. Itu disedekahkan. Dena, tania iyaro kiai bawa dui, tania. Aja takkeda iyaro ustaz sele bawa dui, tania. Massidekkami okko masigi'e. Tapi iyaro passidekkata iniakangngi appalanna lokkoronna gurunna ana'ta ro. Nah, ko makkapala Korangngi, guru penghafal Al-Qur'anna, itirakati asenna. Itarekaki anak-anak bersedekah, diniatkan pahalanya untuk kiai itu. Mega tu mamalkang iya tu. Wettunna itanai Imam Syafi'i, makkada magi nengka iko magala ko makkapala. Kau bisa hafal semua kitab-kitab gurumu. Aga jawabanna? Makkedai, karena saya mensedekahi guru-guruku di setiap hari Jumat. Namo de namega, namo 5000 mi, taniakangngi. Pada-padamu itu ko to massidekka, iya tona tu ampai sitongenna ko to mappanre, mappanreki, iya tu barakka'na anrewe, Bu, lari lokki wijae. Kebanyakan. Iya tu nakkeda ko engka tau panrita, engka walli tama ko kampongnge. Usahakangngi namo wae rinummu mi nainung. Iyanatu ampai biasa engka bawa wae, naidoangi. Biasa tu tau panrita ko ulama khas itu, napacuru bami pajjello'na, de nadoangi. Napacuru bami pajjello'na ko tu wae makko nappa ninung. Apa bettuangenna aga, purani winung wae putemu. Saya sudah meminum air itu. Alenni anakmu ninung sesanna. Jadi, de ninung to, napacuru bami pajjello'na nappa ninung. Kadang juga dia cuma kasih masuk tangannya begini. Termasuk kemarin saya perhatikan itu, Buya Ar-Rasyid Hasyim ketika kami panggil ke Sidrap, engka tau bawangi wae. De metto nadoangi ni makkeda pale di makkeda ibaca doang nappa iwerru. Napacuru bami pajjello'na makkoe nappa nanu. Kenapa? Karena dia sudah meminum. Makkeda usahakangngi narekko engka ulama tama ko kampotta, tania bangsanaku yo pokoknya kan hutaba'mi, tania apa, ya ku ulama itu memang khas. Jadi ulama-ulama itu khusus. Kita yang begini ni sitongenna je musibah, musibahnya itu gara-gara media sosial. Kadangkala to tauwe melo magguru, ya pada melo magguru ke ustaz viral, itu jadi masalah juga. Itu musibah. Padahal banyak ulama-ulama kita, utamanya di As'adiyah Sengkang itu banyak guru-guru kita. Itu masih sambung sanadnya dengan Guru Tasada. Makanya di tau Wajo'e upasengi, jangan pernah melupakan As'adiyah. Manrasaki itu. Bettuangenna sambungi terus ke situ. Makanya saya bersyukur di sini Masjid Jamiatul Khairiyah, gurutta pole As'adiyah itu masih selalu dipakai untuk memberikan nasihat. Nasaba ilmunya itu sambung. Sebab iya tu agamae sanad, Pak. Dena wedding terputus itu. Sisambung-sambung itu pole Nabitta matteru layawa. Makkeda iya magguruku, iya magguruku, iya magguruku, gurutta Sada kan itu dari Mekah belajar. Langsung guru-gurunya itu tembus ke Rasulullah. Makanya murid-muridnya itu. Iya, jadi mesti mattasambungi nasaba engka tau tama suruga tu melalui jalur syafaat ulama, melalui ulama. Jadi itu tau panrita, engka tu wedding mabbere syafaat. Iya, jadi usahakan, tania tu Nabitta bawa di mabbere syafaat, tania korangnge mabbere syafaat. Anak makkunrai mabbere syafaat. Ulama memberi syafaat. Jadi, idi punnai guru makkoro tapasisumpungi. Iya. Penghafal Al-Quran bisa memberi syafaat. Iya. Jadi aja takkeda Nabitta, Pak, tidak. Itu salah satu syafaat. Mega tu syafaat. Ya lalo syafaat ya kaminang makessing itu korang. Degaga kale syafaatna korang itu. Pak, namo syafaatna Nabitta, nonreseki to korangnge, ya seddi korangnge. Apa iya syafaatna Nabitta, okkopi neraka nappa malao lisu malai. Kai patamaki jo neraka. Malao lisu Nabitta lao malai okko neraka natiki lao suruga. Iya ko syafaatna korangnge, de metto napatamai ranaka. Ina tu ampai engka, aga je rosanna, orang muslim yang fasik, paboto. Iyaro paboto, iya narewa pole boto mangajiwi. Engka ga ko siwa makkoro. Iyana pole boto rewe, tette mangaji. Aga nabaca? Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi ina iya suraewe purai lalo kodo cilinna, nangkalingai kiai maccarama makkeda, iya ko mubaca Suratul Mulk, pappassalama iyatu. Wai. Nabaca. Tapi paboto, muslim fasik, bettuanna laleng jama matiro, jama-jama masalah. Tapi iya narewe, mangaji wi, gangka napala. Napala iya Suratul Mulk, Tabaraka. Sisenna mate, engkai malaeka e melo callai. Dena melo Suratul Mulk ko icallai iyonna tauwe. Apa engkai ilalenna, apa napalai. Makkedai Suratul Mulk, "Aja mucallai, engkaka ilaleng. Iya tu mucalla." Makkedai malaeka e, "Naha, na iyana tu tau botomi jama-jamanna, nasa cocokni boto, tapi engkaka ilalenna." Laporo ko Puang Allah Taala. Podangi Puang Allah Taala ko meko callai. Iya memang toko mucallai, taro nak massu dari salah satu surah di dalam Al-Quran. Ko engkaka ilaleng mumeccallai. Dan apa yang disampaikan dalam kitab itu. Makkedai Puang Allah Taala napodangi malaeka'na, "Aja nape mucallai." Coba gare. Tapi dewa kada loki boto ta baca ti Suratul Mulk ade. Bettuanganna syafaatna korangnge liwa tanrena. Iya, pappassalama. Makanya, iyana penting. Pentingnya ko masalah korangnge. Angajiki matteru, Pak. Karena orang yang meninggal itu akan dinilai sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Jadi, angajiki matteru, aja tamallo lisu mangaji. Tapangaji baca matteru i korangnge. Jaji, yako duami ayat tabaca essoewe, duana ayat, baja pasi talanju i dua. Bajanna silanju si dua. Aja taparewai, tabaca matteru mui. Jaji, usahakan itu limanniaki untuk patemmai korangnge, aja na ramala bawang. Ba mega to tu tau ramalang mi bana ngaji na laba na ramalangnge na tututi koranna. De, baca matteru. Iyako tellu mi ayat tabaca siesso telluna. Iyako eppa ayat siesso eppa, iyako silampa silampa, baca matteru. Nappa iyako lettu i Qul a'udzu birabbin nas, surat terakhir, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Suratul Fatihah. Baca Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Makkiro, jadi aja tapalettu i makkeda lettu Qul a'udzu birabbin nas, tongko korangnge. Aja fungsinna magai supaya iyako mateki rewe mopi. Iyanatu ampai ko mappatemma korangnge hatamangki to. Biasaki mappatemma korang okkoe. Ko engka tau anana acarana ka mappatemma korang, aga je rosanna? Mappanre temma. Iye, makkedai mappanre temma. Iyatu ko to mappanre temma, aga ibaca? Ko paccappureng. Rewe lokko Fatihah to, nappa nala Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Kenapa? Nasaba mate kammai, na de narewe baca koranna. Iyopo ko makkiro, sisambungi. Ah, iya matotu ipake ko sempajang, sujud paccappurengnge iniakeng memenni massempajang. Padahal na sempajang subuh iniakeng memenni untuk massempajang Juma. Jaji namo loki kantoro, loki dara, elo toki ko sempajang. Iya ko mateki, na mateki alaleng sempajang. Iyanatu tau massempajang siterru-terru asenna. Iya matoro naseng makkeda sempajang teppettu. Iya matotu. Apa iya tatutui bere selleng nappa de tasambung idi na tau rogi ladde. Magai, na ettana tu kosong. Iyo poko taniakangi untuk massempajang, sisumpuni matteru. Namukko ki pasae mate na mate toki sempajang. Namukko ki onro tinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makkoti apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu na loroe." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memanni ko sette seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki iya ko takko kecelakaangi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Taala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenri pole, kenri mellau. Nasab pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Ah, nangka tau jokka anre mi naurusu. Iya, aja na iyaro anrewe. Namulle ko lekoki, insya Allah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iya, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi mappammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang manennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakemmui lao massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajamu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu, jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napasse manci sikkiri manetto. Ah, iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Nggih. Jadi ya ko tapake ro, insya Allah, kenro-kenro ki lao. Itu kuncinya. Saya kira ini yang engka kepakkutana. Iya. Deto. Oke. Iya. Ya, demikian penyampaian siraman rohani yang telah disampaikan oleh Gurutta. Mudah-mudahan amalan-amalan yang telah disampaikan dapat kita amalkan, minimal salah satu di antaranya dapat kita istiqamah untuk melaksanakan. Untuk sesi kedua ini, ada yang kita buka tanya jawab. Satu dari pihak laki-laki dan satu dari pihak perempuan. Jadi pihak laki-laki dulu, ya, kami persilakan Pak Sultan. Tadi, langsung saja. Ya, singkat saja terkait masalah salat Jumat tadi. Tadi apa yang disampaikan Gurunda, yaitu terkait masalah bicara, ya, pada waktu salat Jumat. Biasa tu terjadi, tepung kata niki, aku tanya tadi. Ah, makanya hukum tadi, dijawab atau bagaimana? Terus pertanyaan kedua, saya biasa itu selalu musafir, termasuk tadi saya terlambat salat subuh. Artinya, bisa saya makan dua rakaat, tapi karena kebetulan subuh Jumat, terlambat karena sitengah, sitengah rakaat. Apakah itu ditambah atau cukup itu sampai salam tadi? Ya, apa, Oh, iya. apa terlambat sirakaat, ceritanya 10 rakaat dia terlambat. Iya. Terima kasih. Iya. Pertama begini. Iya, ko menre dipakatobba ko mimbara'e, nangka tau tanaiki, jangan dijawab. Itu diam. Karena itu diharamkan. Nasaba menjadi membatalkan sholat Jumat. Olo alena nabatal, aja nataccio idi. Iya. Iya, ko makkutana, ndak usah ngomong. Iya. Masa gi makkutana, ko mammekkoki. Iya. Iya mi ko makkutana na tuli mette to, marukkan itu. Dua-duanya batal. Iya. Kalimat yang boleh keluar itu adalah kalimat yang menyelamatkan. Engka palabai, mappasalama, kega yaseng to matengnga majjuma nangka tau jokka nangka bung mate yolona, nakkatobba tauwe. Iya ko tau buta, iya na de to makkada buttu yolomu, buangi no bunge, iya mero dipassalama ro. Selain itu jangan. Jadi iya ko majjumai tauwe, nangka tau mewaki ada aja temette. Ko makkatobba te, kecuali de topa nakkatobba. Iya. Makanya tu ampai ko melo i menre to ko mimbara engka dua tellu masigi tu menre baca iya tu hadese pole ko Abu Hurairah. Makkeda iya ko menre ni pakkatobba ko mimbara dena nawedding to mabbicara-cara lino. Iya. Kadang engka itu. Biasana ko kui Jawa, ko Kalimantan, ko tomi di kampotta makuramo, moko makkoto, Pak Haji. Iya. Itu kan sitongenna yang kalinge pasengngi haddesa mati itu. Kemudian yang kedua, sitongenna de terlambat. Dewi tadapi katabbere pammulana imangnge, iyatu sujud tilawae tania rakang salat, tania. Jadi iyami ampai to sujud nasaba membaca ayat as-sajadah. Jadi iyaro sujud e dena terhitung rakaat salat, de. Jadi iyatu sempajang subuh e tette i dua. Jadi iyako de tadapi iyaro sujud tilawaero, de namarigaga. Tetap tidak masbuk itu selama de topa naroko imangnge ko rakaat pertama. Nasaba iyami ampai to sujud, nasaba itu ayat as-sajadah. Kaya ko subuh Juma'i makko isunnakangi bacai dua surah. Yang pertama Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Al-Insan. Makanya di Alif Lam Mim Tanzilu itu engka ayat as-sajadana, makanya sujud tilawaki. Tapi itu tidak terhitung satu rakaat, tidak. Dena terhitung satu rakaat. Jadi engka to tu tau makalasi memang natu kami to terlambat. Nah, sama lampera dai tari jolo la yolo. Pura pi sujud to tama. Dena terlambat masbuk iya tu depa. De nakkeda terlambat. Apa iya tatambai ciddi genna ni tu tellung rakaat. Jadi de. Jadi itu sujud tilawah tania rakaat salat, hanya sujud karena membaca ayat as-sajadah. Makitu. Jadi tania sunnana sujud tilawah ko subuh Jumat ya, sunnami membaca dua surah. Apa engka to tu imang napolo tellui. Nabaca Alif Lam Mim Tanzilu, tapi ero napolo tellu. Dena nalai Al-Insan. Makkeda to panrita di kalangan Syafi'i itu, pada-pada mui ko de. Pada-pada mui ko de mupajokkai sunnah, apa sunnahnya itu yang baca dua surah. Jadi baca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua matu Al-Insan. Itu yang sunnah kalau subuh Jumat. Iya. Jadi aja tapoloi makkeda cipolo na iyala, ibagi tellui. Pak mega to tu makkeda, cau iye jamaah, baca malessi. Iya, Pak, iyako pakkapala'mo tu batena bacai manyameng yangkalinga. Iyami ko tania pakkapala biasa tu baca tappangalang-alangi magani ai maraji memang. Maderrini maga tau sanna. Ya, saya kira itu ya. Ya, ya. Pasukan. Selanjutnya saya persilakan kesempatan kepada pihak ibu. Dena gak. Mungkin apa? Ada pertanyaan. Tamani suruh ya. Kalau tidak ada, satu saja yang sudah masuk suruh. Ya. Hah? Oh, masih bisa. Ya, silakan. Ya. Tadi Pak Ustaz, begini, karena biasa sekali terjadi ini, biasa ada tamu di rumah. Iya. Tamu itu nak lagi masih, tapi nadapi waktu. Nadapi waktu biasa bagi tahu ke masjid, dia nggak bisa makan. Mana yang lebih afdal, ini tamu tetap diterima atau kita pergi sholat? Begitu juga dalam keadaan rapat misalnya. Nah, iya. Waktu itu, jadi mohon penjelasan, Pak Ustaz. Makkisi tongenna ye. Okkoni tu tau panrita tabbagi pendapatna. Memuliakan tamu itu adalah kewajiban. Kemudian sekaligus sholat juga itu adalah wajib. Ketika bertemu dua hal seperti itu, makkalebbangngi tauwe okko masigie, naiya tamuttae, dena de'pa. Pangka meto tu tamu bettuanganna, apalagi kalau lama baru ketemu. Iya tau panrita, kebanyakan kita di Ahlu Sunnah ini makkedai tetap memuliakan. Silahkan duduk bersama dengan tamumu. Apalagi kalau dia sementara makan. Silahkan duduk makan sama tamumu. Biarkan azan itu. Nasaba iya tu sempajangnge malampe wettunna. Iyami ko iyaro tamutta mene loro mappamula depa noloro nangka na assara'ni depa nadde, tamu masalah na iyatu. Suroni tuda mulo massempajang. Iya. Jadi, memuliakan tamu itu dan tetap menjalankan juga ibadah. Cuma makkeda kami tau panrita makkeda, de olli lao masigi e mabbere jama. Kecuali purai mappasijama sempajang alena. Biasa to mapparamisi, tapi ya kalau ulama itu tidak. Saya itu terus terang, Pak, Bu, ketika di rumah kami ada tamu yang dari jauh, biasanya dari Kalimantan, ada dari Jakarta, kan masigi macawe pole pondok. Ketika datang tamu seperti itu, saya itu duduk aja sama-sama. Kemudian kadang iyaro tamue makkeda, "Ustaz, lo muki jo massempajang?" Saya kan berangkat sholat. Tapi iya ko de namette iyaro tamue, mattangangi manre, maccarita maga, dan itu membicarakan, kadang dia bertanya, saya tidak ke masjid dulu. Iya, saya tidak ke masjid. Itu karena memuliakannya. Tapi mega tu tau ka makkeda, "Wah, salah-salani tu ko makkitu, Ustaz. Apa masa rupa tauwe mupalai yolo, nappa Puang Allah Ta'ala mupalai, nappai monri." Sempajangnge kan kewajiban. Ketika bertemu seperti ini, ulama kita itu sangat longgar. Makkeda iya tu tamummu, nak, tidak selamanya dia ada di situ. Muliakanlah dia, karena itu juga adalah perintah Allah. Yang kedua, iya tu sempajangnge kan kamu pa wettunna. De to nakkeda sikanja-kanjana memang sempajang ri pammula wettue. Iya. Makanya tu sempajangnge, Pak, Bu. Maka tu lampe wettunna loroe, tama pi atu assara'e, nappa cappu. Malampe, cuma mega tau makkokkoe, iya natama wettue tappa, "Mano, tama tue, madosaki." De. Termasuk ko rapa'i tauwe, ko engka aga-aga persoalan umat mau diputuskan, na bat tauwe pappisau banni jolo, pura bangngi te lanjutkangngi jolo, selesaikangngi iyaro persoalan umat e. Pada mui ko tau mangoperasi, termasuk itu dottoro'e. Aja lalo mattangangi mangoperasi na batte, nappa napalennai anunna naseng. Kalau jo massempajang, de, dahulukan dulu ini. Karena Allah itu membolehkan untuk mendahulukan urusan kemanusiaan. Iye, pala yolo jo selesaikangngi. Iko dottoro aja lalo musonti te nappa ko lo massempajang. Iye, dahulukan, dahulukan ini. Memuliakan tamu itu termasuk perintah agama. Iya. Jadi penting kan. Tapi tania aja takkeda de to massempajang de, tapi menunda waktunya sedikit itu dibolehkan. Aja musalai sempajangnge. Iya itu ko musalai na salah-salah. Karena waktu sholat itu masih panjang. Pammulanna awal waktu itu pammase. Tapi melayani tamu dengan sempurna itu juga rahmat Allah. Kan massamang itu. Jadi massempajang matokko, pakanjaki mati batemu layani tamummu. Tapi engka to tu tau, Pak, tapalala rippana, iyana batte naseng. Iya, meka lo masigi, meko maccio, accio ko tu, ro, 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 ko tu. Sebenarnya jangan itu. Iya, jangan. Jadi, bicara dengan memuliakan tamu itu penting. Saya kira itu, Pak, ya. Jadi, iya miko tamu pangelli, pabbalu na tuli monro lala matanna, tuli engka pangelli, tania tamu, iya tu setang. Itu. Jadi, na tu nakkeda na melo tama wettu e, ku pabbalu e tutu jolo. Iya. Atau siselleko. Iya. Saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.